Hello loite ho, welcome back to another video. Tunin The Golden Arms film hi ana explain kit tau hite. Phat sotpi video sem loun kana um in, hijongle nei hethem uvin. Ipi hile hiche channel dinga masapen hile like, share, subscribe hin bol in. Kipan taute. A movie kipat pat hin Andy kiti pasal khat hin thusim khat asei in ahi. Hiche thusim seina a pasal khat akimun ahi. Ama hin a inkhon sunga chun thingphung hi atun, ban neichan aphuh in, furniture abol in, bench hi, table hi, jat jat in atohdoh tan ahi. Hitia abol chun Andy hin kithopi ji ahin. Amani jong kitho thei lheh lhon in ahi. Ahinlah hiche laiya furniture a natongpa high school kai lai nungah melhoi tah, hiche gamsunga dinga amin kithang numei melhoi tah khat hi aum in ahi. Amanu hi kiletsah lheh jeng in ahi. Ahinlah ama hi mi vaicha vet nom lou, chule sana le diamond kiti ho hi ngol mi khat chu ahitan ahi. Nikhat jong chu numeinun pasalpa koma chun achoh jou lou ding thil tampi asei tan ahile, pasalpa hi alunggim lheh jeng tan ahi. Ahinlah lunggim vang chun choh lou thei lou ahi phat chun achoh tei din alha tan ahi. Hiti chun aman achon ahile, neilouna sasa chun numeinu chu akipa dan dan chu asei jam tapon ahi. Nikhat Andy jong in a dammo jeh chun achen ahile, achedoh kah chun pasalpan thing aphuh a akithopi ding chun numeinu akou tan ahi. Ahinlah numeinun, kaloi ho toh kin khat a kache ding ahi, kigongdoh kahitai, atin ahile, pasalpan, sotponte hung in e, ipi, atin ahile, numeinun jong, henge chutia sot lou ding lah khoh e, bol pai hite, ahung kigongdoh tan. Pasalpan thing chu aphuh phuh tan ahile, hiche lai numeinu kithopi in khao chu alui pan tan ahi. Hitia alui laitah chun khao a chun thing khat a-oh den tan ahi. Pasalpan jong thing phuh chu aphuh phuh in ahile, alhu tan ahi. Hitia alhu chu numeinun akai in ahi. Hiche mol oh den a chu a-oh phat chun akai lhu jou tapon, akaina langa ache tapon. Numeinu chu ajep pha den tan ahi. Numeinu khut langkhat jet langa jep pha pat chun akiladoh thei mong mong tapon. Numeinun jong, neiladoh peh in, atin apeng tan ahile, pasalpa in eikithopi thei ding koimacha aumpoi ti chu ahet phat chun, lungsetna sasa numeinu khut chu aheicha ahin tuh tanpeh tan ahi. Hiche nikho a kon chun numeinu hinkho chu 100 lah in 60% ho tobang hi kipana mong mong anei thei tapon ahi. Ama jong kigel sele in, kajipan jong eilungset taponte, atin, hiti chun kitha ding jong lung agel tan. Nikhat jong shopping a thil choh a achena in chapang ni in akhut umlou chu ave lhon in ahile, akicha lhon in numeinu lhase cheh cheh tan ahi. Hitia lhase cheh cheh phat chun akigel se mong mong tan ahi. Ahinlah ajipan vang alungsetna ngailutna daipon, nikhat hi robot khut ahin choipeh in, numeinun ahoipoi atin adalha tan, pasalpa kigel khoh tan ahi. Ahinlah numeinu hung thodoh chun pasalpa hol in ahile, holmo in aga phei cheh in ahile, pasalpa natohna mun a chun computer a hitia steel khut, robot khut khat ana sem chu numeinun amu tan ahi. Ahinlah numeinu hiti chun neilungsetna sunga hiche khut hi sana neisempeh jou ding hinam atin ahile, pasalpan, naneilou khivui chu ki-o tang o, kei hi robot hisah ham atin ahile, numeinun ajol nana in ahile, pasalpa jong, henge chutile dao ve ta hite atin ahi. Pasalpan jong a tractor gei gei in a in gei gei in abon in ajoh in numeinu ding akhut chu sana in asempeh tan ahi. Hichea kon chu numeinu jong kipana chu sang kit tan. Akhut um lai a sangin kipana in hinkho adim kit tan ahi. Hiti chun alam lele in ahile, nikhat hi mun khat a agachena in numei chapang khat in, he o, nakhut chu koin nasempeh ham, mi hausa cha nahi e na nang vang, atin asei phat toh chan in ahile, numeinu chu kipana seijou lou chu alujang a adim kit tan ahi. Ahinlah hitia ama kipa chu chomcha kheh kah ding bou ahitai. Numeinu chu hadam in adammo in, doctor pan hiche akhut a sana akiba, akitoi a chu hitia hi dammo ahitai, chuchu lahdoh tei ngai e atin ahile, numeinun lahdoh ngaipoi, thi jong leng hiche hi kiladoh lou ding ahi atin ahile, ajipan doctor pa koma ama lunglhaina in um taute ipi hile atin ahi. Numeinun jong pasalpa koma kihat selin, iham khat a kathi le, kakhut a sana hi nalahdoh dem, nalahdoh lou dem atin ahile, Pasal pan ladoh ponge, ladoh ponge tin akihatsel tan ahi. Hitia kihou jou hun chomkhat jou chun numeinu jong chu athi paipai tan ahi. Hitia athi jou chun aman jong asana ho chu koitup chan in akhut toh chun avui tha tan ahi. Pasal pa jong hiti chun, chenia kon chun pasal pa jong anatohna lekha ho chu abonin reject ache gam pan tan ahi. Ama jong furniture thilbol ho chu koima chan jong achohpeh nom tapon. Akigel se lheh jengin hiti chun, ju chu niseh in adon in, rok ding himai atin pek khat pek ni chu adon don tan ahi. Hitia jan kim laitah a um laitah chun jinu lhan a che a khut a sana chu laidoh ding atin agalaidoh tan ahi. Hitia agalaidoh chun aman box ahong in ajinu chu ana ui thethu tan. Hitia sana khut chu aladoh got le numeinu chu amit ahung hah in ahi. Ahinla pasal pan amit chu ahin lesin peh in, heicha khat a chun akhut chu atuten in ahin kichoidoh tan ahi. Hitia ahin choidoh got laitah chun numeinu mit chu ahung thah ha kit in ahile, pasal pa kicha behseh in chulai lhan khu a kon chun in lang hi thi del in kang kang in adel tan ahi. Khut ana khah in ahile, hiche khut ana lahdoh a kon chun huisi anung jen jun in, pasal pa kichat phat in kot chu alekha tan ahi, alekha laitah chun numeinu lim chu ahung khel tan ahi. Akhel lhah chun aven ahile, hiche numeinu lim chu akikhel in, pasal pa ahin ve tan ahi. Pasal pa atou jam in ahile, in kot chu mi khat in suh tin ahin suh in, ahung lut tan ahi. Hitia ahung lut laitah chun pasal pa kicha behseh in a room lang chu ajon in, alupna chunga chun atou den tan ahile, numeinu thilha chu ahung nai cheh cheh in, ka khut in pi ni pi bola kaladoh lou ding nati hilou ham, ati tan ahile, pasal pa jong akicha behseh in pon chu kikhun avang a chun ave tan ahi. Hitia avet laitah chun numeinu chun heichan kichoi in ahung lut tan. Pasal pa jong, hio, hio, nakhut hiche kisan na ih nam, atin. Ape tan ahile numeinu chu apotdoh tan ahi. Pasal pa apotdoh tai tin hulsa lungpum chu ahung doh in ahile, thilha nu chu ahung in pasal pa chu alolchang tah a avattan peh in athi tan ahi. Hilai a thina hon a chun nupa hon in akituhto hon in, police hon jong case chu aten thei mong mong tapouvin ahi. Hiti chun thusim jong Andy chun ahin sei sei in, Banneichan kipat a kon a thi chan ana sei ahitai. Amani nupa chu hiche lai thi a kon chun avui kom uvin ahile, numeinu lhagao chun lhan khu a kon chun, ka khut hung ladoh hi koi koi ahi dem, tin, ka khut hi min ahung ladoh kit ham, atin, hiti chun achang chang jing in, lhan khu kisan a chun athi thei tapon ahi. Hiti chun Andy jong thusim chu asei in, tunia dinga film explain ibolnau chu hichan chun akichai tan ahi. Hello loite ho, welcome back. Ibol kahseuvin mangpha.